Olwaleero, Kitogwe nga tikisambikire wali mu igoroza ly'ekidera e Buyende. Baba Media Group esabukulu laitu lyayamba mwina akese yemaze akaire ng'eteekerateekera abantu b'eruuyi eno abaalumi bakibuyaga omwezi oguwere mu disitulikiti y'e Buyende. Saawa dhigira okuwera 12 edh'enkyo lya leero, Baba Media Group nga bataka e Buyende. Era eno pulogulaamu kamaala edha radiyo 87.7 ni Baba TV tudhikoleire mu kwampa gwa luuyi eyo. Omubaka akiikirira abantu mu parliament, ate nga bino byona byona ndowooza oikirizagania ninze nti gye bikolerwa. Owekitiibwa Honorable Robert Musoke. Baba Media Group ekulembeirwamu Katuukiro wa Busoga Owekitiibwa Dokita Joseph Muvawala Nsekere okutwala ekibututwa eky'eitu lya Yamba Mwina Kese Baba Media Group lye yasombye okumala akabanga era nga lino libalibwamu empiiya dha Uganda edhiswika obukere kinaana ekirambirira n'ebintu ebindi bingi. Mu ndhogera ya Katuukiro wa Busoga ku mukolo guno ogw'okuba nga ate balumuukirira abantu bano ab'e Buyende, asoose kusikirira Abasoga okwerekereza konakona ke balinaku wabula bateisira ku nsonga y'okusomesa omwami Omusoga. Abaana abato abali wano, bw'oba oli kwenda okubona ekirungi ekiri mu kusoma olinga ku nze, bana mubone weenirira, munkubireku mu ngalo. Aa, mubone weenirira nti niwe nambala engaito bakaati yagiguzeewa, aye ng'enfunza dhaali mu bigere muno wino n'agaali amaka gaki okuli ekibwa ekirala ndeeno ndala. Bana mute mu baana baimwe mubateemu sente. Owekitiibwa Katuukiro Dokita Joseph Muvawala Nsekere akobye Abasoga n'okusingira abantu b'e Buyende nti awabi gheetoola n'amaani, aye ensonga y'okuwamba emiti balina okubona nga bakitwala nga kikulu inho okubona nga ate balwanisa ekyeya ekibalumbye eruuyi eno. Bisa eiteeka nga Katuukiro waimwe ate Kyabazinga yabakobaira etaba muntu aidha mu maka ago kwandhula nga azira miti etaanu. Ate aba akaali kuva mu maka ago ng'agisimbye mwene. Simba emiti gyo etaanu, twala muwala waife kola ki? Ife tulwanise bino ebiri tudaaza wano. Ebintu kamaala bitwalibwa e Buyende okuli amabaati, engoye, empiiya enkalu, emiti, emere n'ebindi kamaala. Era abantu bangi bajiire okumaliriza ng'amatama gaidhieku akamwenumwenu. Ndi kwebaza Baba TV esoboire okutwirukirira mu kaseera akazibu einho ni basobola ni musobola okumanhisa eighanga n'abantu basobola okutubonaku. Okwebaza Baba TV ni Baba Radio olw'obuyambi bwe batuwaire, obuwunga, emere, engoye, byona byona nti mwebale, mwebalire irala era mutatoolanga agho. Nsooka kwebaza Mwami Longido era neebaza n'oyo Mukulu Balyeku kye mutuyambye, mutuyambiire irala kugana amaadhi agatuukaku kuba enhumba dhaidha dhaatugwaku. Ndasiima management ya Baba FM walala ni Baba TV okutukolera bino byetukolera olwaleero nti abataka niife abakulembeze tufunye eisanu lya maani inho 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 ku bino byetukoze. Akuliramu Baba Media Group, Kabera Mathias abandi gw'oidhi nga Dokita Longido akobye nti amazima geene abantu bano ab'e Buyende balina obwetaavu bwa maani. Tuli kwebaza abantu kamaala abakoze ekinene baatuwa ebintu byetuleese ebindi bijiire Buyende. Mwena mukiidhi nti Buyende neyasinga okukosebwa. Amazima mwena mwakosebwa inho aye ere naesinga abangi. Era waliwo ebijiire eyo aye enkola ya Baba ife tukaalirekera. Dokita Longido akobye nti nga beesigaime ku maani g'omukiise Moses Kudeesi Balyeku omutandiisi w'enkola eno, bakaja mu maiso n'okulumuukirira Abasoga. Titulikoma wano, omulimo guno tutandiise butandike era twongere okunga abantu mwenamwena abalina bye mulina mutwete twidhe tubifune, abantu bano twongere obibawa. Enkola eno eyamba mwina Kesi yatandika mwaka gwa 2017 ni Baba Media Group eno era nga eidha nga eduna abantu kamaala. Baba bwerikobera tedha kuba nga teisa mukono wabula okweyongera okubona nga erumuukirira Abasoga mu mbeera ng'oti n'eno eyayamba mwina Kesi. Abantu abali obubi bona basobola okubaaku ni bwebetuusa mu bulamu bwaibwe obwa buliidho. Ssenyonga Ramadhan n'osakira eiwulire lino ku lwa Baba TV Amakombe.